Sektor privá a kaba di pasa den tempu hopi difísil pa loke ta COVID. Nos ta komprondé i nos ta eens ku mester paga tur belasting ku bo debe gobièrnu. Nos ta komprondé tambe ku gobièrnu tin problema finansiero ku e mester kubri su gastunan. Pero at the end of the day, kada bes bo kobra un belasting atrasá, bo ta buta e kompania ku ta struggle pa survive kaba den un situashon hopi mas serio finansieramente. I banda di esei, e sèn ku bo ta kobrando ei na e kompania, bo ta sakando eigenlijk den bo ekonomia. Ke men, mi ta kere e ta un fine line ku nos mester traha riba dje. Nos tin hopi bon kontakto ku Minister Silvania na Kòrsou. Pa nan un ehèmpel, ta papia ku di makuto básiko pa motibu di subida di preis. Nos no ta kere ku esei ta e solushon. Nos ta kere, mirando vooral awor ku gobièrnu ta kobrando muchu mas sèn na OB ku na invoerrechten pa motibu di subida di preis, ku somehow e sèn mester bai bèk na konsumidor i yuda konsumidor ku esei. Ke men esei nos ta den diskushon ku ku gobièrnu pa wak si tin un plan ku nos por introdusí nan, pero e kobramentu di belasting ta un problema pa hopi kompania na Kòrsou ku a pasa den tempunan hopi difísil pa loke ta COVID. Pero nos ta spera ku atrobe nos mester stòp un poko, no mi ta kere masha den dje ta nos mester stòp di parti skarsedat. I kon bo ta stòp di parti skarsedat? Ta krese bo ekonomia. I nos mester traha den e direkshon ei. Un ekonomia fuerte ta yuda ku tur kos. Un ekonomia fuerte ta yuda ku bo parti sosial, e ta yuda pa entrada di gobièrnu, e ta yuda pa trabou. Ke men einan nos mester bai. Esei ta loke nos mester konsentrá riba dje. I no otro kosnan. I pa bo pone ekonomia kana di sierto bueno ku bo hasi, manera nos a menshoná den vários okashon, i einan no, mi ta haña einan parlamento no ta moviendo. Mi ta haña parlamento mester sinta ku nos i huntu ku Minister Steintje, ku tambe ta trahando den direkshon pa nos weta kiko nos mester hasi pa buta ekonomia kana. Einan e solushon ta. I by the way, last but not least, nos no por kere di un ekonomia di turismo so. Lubidá esei. Nos mester tin otro pilarnan ekonómiko ku por karga e ekonomia aki. Pa ora nos haña nos e tipo di kos ku ta pasando ku KLM aki, nos por karg'é. Ke men einan nos ta i e ta un struggle, e ta un kos ku nos tur ta trahando riba dje pa weta ku nos por solushoná.